dakti no bondo ma khainai. Lekha monjuri 340 taka dakti dakti no ma khainai. Sorkarno BC level bai dakti dakti ma rohornai. Hakhe choba kotor cholinai. Dolni unnoyon mulok karno BC level bai ma rinai. Saton block deputation dole dole phabai de. Saton block deputation dole dole phabai de. Maniya lamiya. Hakhe choba kotor cholinai. Hakhe choba kotor cholinai. Tipra Motha bwchakha. Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasa rok ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk. Deputation rwlaikha tini. Chwng tini charta sanmungno twiwi deputation rwlaikha. Number one chini tongnai chwng ADC area o je BJP hapang phaimani pot chini Tipra Mothani saka kwbangma allegation tisai tongo. O allegation no chwng kubui khlai, je bok je chini saka o je allegation rwmani abo tatal hwnwi chwng proman rwna bagwi chwng tini block o deputation rwphaikha. Je BJP hapang phaimani pot chwngno dui bela rega samung ma khlainai disa khlaiwi chwngno ebong photo ma tisanai disa tikma clip khlainai disa khlaiwi chwngno je rega tangrwmani abono chwng birud khlai and abono chwng kasawi chwng tini block o deputation rwphaikha. Chwng borokno sajak, ek sapta bisingo abono dakti dakti khlai mahalai chini bagwi khub gam wngnai, jati bwskangni dino chwng agini hai samung tangma naitwi. And ADC area o BJP sarkar sawi tongo je sabka sath and sabka bikas. Kintu jodi sabka sath sabka bikas hwnlai chini ADC area o chwng emon disa bikas bo nukya. Bo khwnani kuno din odhikar se kwrwi, sabka sath sabka bikas hwnani kuno odhikar se kwrwi. Jodi nwng tongno jodi sabka sath sabka bikas jodi odhikar tong hwnlai nwng ADC area bo jotoni bagwi bikas khlai phunukdi. Sohoro simi ta phunukdi, gram oncholo bo phunukdi, karon chini borok gram oncholo se tongo, Tiprasa rok gram oncholo tongo, bongni bagwi phunukdi. ADC area o twini bagwi bwswk problem, bwswk problem Tiprasa rok twi manthokya. Je o twini bagwi bo chwng tini BDO ni thani o memorandum ma rwha je bono bo dakti dakti ADC area o twi rwna bagwi. And chwng ADC area o market stall bo dakti dakti khlai rwjakna wngthung, general area o hwnkhe rwjago, ADC area kuno dino market stall rok bo rwjakya, abo rokno bo dakti dakti rwjakna wngthung hwnwi chwng tini memorandum rwha. And bini sate sate chwng je rasta ghat ekdom poristiti hamya ADC area ni, ADC area hablai rasta o jaga jaga it tongo, jaga jaga it kwrwi, rasta koso, yang bo twi barani kosto, chwrai rok school thangnani onek kosto, eba chwng tama sanai, chini bura buri rok yang bazar o thangnani bo twi barnani kosto, amtwi hai khe chwng ma balai tongo, ma phailai tongo. Je jati chwng jodi rasta jodi kaisa gam mano hwnalai, chwng kaisa le abo kosto wngyamung je bini bagwi chwng tini BDO ni thani o kaisa memorandum rwkha. Memorandum chwng submission khlaiha, tini chini logio phai sapaijak chini bukhuk se khoroksa, to bo kisa kok swina khe tam, hambai. Rwnani kok amorok se saka. Tam. Chwngno to borok solution rwna to saka. First of all, puila chwng sanmani hwnkhe oro rega ni twi je problem wngwi tongmani tabuk, chwng salo waini ma thango. Hwnkhe chini nogo rogo bo haino bwrwi rok di poro, after 12 o'clock ni pore jephuru nogo thangwi mai mui rok sungwi akhonwi chamani yagulo 2ta ni pore teisa haino hai rega join ma khai phiro. Hwnkhe amo bwrwi rokni bagwi specially ang sanai, ang khoroksa bwrwi wngwi. Amo nwng nukhungni bagwi bo teisa naina nango. Hwnkhe sometimes tamo wng, net problem wngkha hinkhe oro jaga o je phungo thangwi samung tangmani bo kong ya, oro jaga o kaya wng thango waisa wuisu. Hwnkhe amoni tei bo problem, hwnkhe oro jaga o chwng rwjak, chini oro jaga o, je jaga o chwng 215 mano rega, chwng oro jaga 340 rupees rwna bagwi chwng oro memorandum rwkha. Tei chini para rogo nugwi to ang specially ang no twi bagwi phaikha. Ang amtwi hai kami rogo chwng BJP phaimani yagulo chwngno borok jo saka sabka vikas, sabka saath amtwi hai kokthai rok. Phiya ba ang sak baithangno kwbangma para rogo thangwi nugo chini borok rokni voter ID bo kwrwi amtwi hai jaga bo tongo. Tei twi manya to tongo no, tei lama hamya, chini sujug subida schools rok kaham kwrwi je jaga o chwng bikas wngnai hingka hingke specially chwng lama nango, electricity nango, chwrairokno education system kaham nango. Hingke amo hai chwng para para o thangkha hingke nukjakya. Hingke oborokni twi no chwng tini oro jaga salaikha. Hingke borok sao, borok je mansak, borok nai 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 hinwi. Hingke tabuk chwng nailaiano bwskango bomtwi hai o chini result chini je rwmani yagulo. Puila hambai joto media tai social media tai print media rokno. Chwng tini kaisa mothani, tarpore chini allied organization, YTF, TWF tongo, tai chini bwrwi bodol phaimani tonglaijak, tai honorable chini MDC. Tei bisas khlai je three, four charter of demands no twi je deputation khlaimani, bisas khlaiye chini borokni the basic thing, which is very much important for our human being, wngkha water, connectivity, electricity and sanitation. Bisas khlai chini ADC elaka o chini connectivity kwrwi, electricity kwrwi, tarpore drinking water kwrwi, sanitation ni obab. Bini bagwi no i charta jinis borok munisoni thanga thani tongkha khai chini development wngwi mano. Tai si karone chini ADC elakani chwng bisas khlaiwi Rupaisuri block to chini undeveloped block. Tei chini sattan block tongo, chini kwbangma ADC je backward ponchai tongnai, oro kwbangma connectivity kwrwi. Bini baino tabuk bisas khlaiwi je katal sorkar tongnai rok, tabuk je chalai tongnai rok, sudu chini sohoro borok connectivity khlaiwi, kintu chini ADC elaka khlaiya. Khe bisas khlai watwi season, watwi season ni bagwino sobse connectivity ni bai problem. Jemon ini existing road tongnai rok, tabuk gari porjonto choli miya. Tei chini je kwbangma chini borok je pahari elaka tongmani baino twini bai somosya. Abono immediately jodi action lana bai national deputation khailaikha, asa khlaiye phainai dino bo memorandum bisingtwi action khaijaknai hinwi abono ang asa khlaiye, bini baino jotono thani koio.